Ssalamu ɛlikum, mux tgim, mliḥ? Tettaɣ zeg Ṛebbi lɛalamin ad tirim mliḥ ncallah. Aqa aqfaɣ dakum ɛawed, akum tṣewwiɣ ijj n vidéo, ana ḥa nessara necc d gumatneɣ Saɛid Lemḥend. Yusa-d ɣari meskin zeg dinax s ṭunubil. Iqqim iǧǧa ma yiṭaj meskin. Ana ḥa nessara, inna-c awi ad tvirpan, ad nẓar ci n familya-ines, isin ci n ddura. Lmuhim, qqimet akid-i, ad akum tṣewwiɣ lajwa. Aqa ruxa neṭṭef abrid ɣa Antwerpen, niɣ Antwerpen, niɣ Anvers. Anvers is qqaren s tefransist. Ruxa ǧi tura icca unẓar, ruxa tura ɣik sik ɣemma tanitay. Lmuhim, cuf, qqimet akid-i, maca xaṭer ad tẓarem igmiɛen jar Hulanda d Birjik. Ad tẓarem ruxa igmiɛen lḥudud, ma din naf ci n ddiwana, ma din naf ci n sselk, ma din naf din ci mesmaɛ. Lmuhim, akken gumatneɣ Saɛid, aqif. Xuya Saɛid. Mermi ma usiɣ-d ɣa Hulanda, mermi usiɣ-d ɣa Hulanda, axi yarza u itas-d ɣari s ṭunubil, taddart, ikessa-yi, itarra-yi-d, ittarra-yi. U ɛawed garif itas-d ɣari taǧin, qas ikkes meskin ddura, xta Marzuka. Ac iḥfeḍ Llah taɛala xuya Saɛid. Amin a xuya Murad. Qa mac mi, sennaḍ. Mac ictwarin min da iwdan aṭas temsiga kisan. Qa ksnan, skanag-d sslam, qqaren-ak a xuya Saɛid, xanẓir, qḍaḥ da kisan mya, qḍaḥ ɛica. Ula bu tqad aytmatneɣ, ɣir ifyin ci n tḥibbatin waxxa ma imaǧǧin. Ac iḥfeḍ Llah taɛala. Wa lɛadwa wa kḥad, ci wala mur ur ten-tḥibbi, ur ten-tɛaref. Ac iḥfeḍ Ṛebbi. Ad ten-iḥfeḍ Sidi Ṛebbi, kulci wac itbaɛen, kulci wi daɣen iẓɛaben akidak. Ad ten-iḥfeḍ Llah taɛala, netmenna ɣasen in ca Ṛebbi ṣṣeḥt-nsen. Ac iḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin, ad cki xuya Saɛid. Ruḥ, ruḥ, qqimet akid-neɣ. Nḍuf gi Biljik, qa. Tẓim plaka-nni, min ruxa plaka-nni tẓim, qa cemtay. Lmuhim ruxa aqaneɣ gi Biljik. Cemtay plaka-nni tsemma n Biljik, cemtay. Mac nḥamḍ cwi, maɛlic. Qa ruxa aqaneɣ gi Antwerpen, niɣ Antwerpen. Antwerpen. Mux tqarem kina Hoboken, ha? Hoboken, abda istraṭ bizi ǧi maɛruf marrak. Hoboken, Hoboken. Hada niti cu, qa ruxa lferq, hada niti lferq imɣar jar Hulanda d Biljik. Fi bzzaf n tmeslayin. Min mayni humi biden, tsemma zzeft. Zzeft am min niti taf ula bu ci ḥaja, parti-ten, taf ci ḥaja, wa ma neqqim ṣṣara, ṣṣara ukjna, ṣṣara lgudrun, ɣir. Maca mani gi Hulanda maci tafet. Hulanda d jdid, d jdid. Aqa ruxa ju parti gizim. Ju gundu, ju xubic. Ruxa aqaneɣ gi ccariɛ imi qqaren Abdistraat. Abdistraat, ccariɛ wanitay, meɛruf, iɛemma s Irifiyen. Ijna, ijna da ɣir Irumiyen, zeg sin tasen ǧi Irifiyen, cwa cwa ssaɣen di ḥuna, ssaɣen deg nnekra, deg lmacariɛ, am yar qhawi, di ḥuna, restaurat, di ḥuna, arruḍ, di hemya. Xwa, d wara am ccɣel tsemma aqac g Arif. D ḥanut mi gdɣ kra, taf tsemma bab-ines, taf bab-ines d Arifi. Aɣlabiya, yak am Ɛazi Ḥmed. Aɣlabiya d Irifiyen tsemma. Lmuhim, d Imeɣrabiyen, furti. Minṭaqa n Kiel. Aywa. Aqa tin muɣasi, Lḥusima ma? Asima. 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 Asima Market. Ya, Asima. Lmuhim, qqimet akid akum tṣewwa. Anẓam. Aqa ruxa rqahwa, tin ɛemma sin tmuxas qan tfarruj ṭajin, tfarruj Lmeɣrib. Ruḥ ki saɛat tfarruj Lmeɣrib. Ẓar rqahwa, ya, sumu, ṭajin. Wakadiya. Kulci xaṣna niti, tortilla, ḥrira, krib, amlaw, msemmen, panini, pankouk. Kulci xaṣna niti. Hada qicum, ha, Masjid Al-Amana, mosquée Amana. Restaurant Mdina. Muhim, da mayma da ɛrid, di ḥuna, turi min kulci, Irifiyen, niɣ tama. Ruxa ccariɛ wanita, ya mux dak lmakla, dak sinat lmakla lmliḥ, inat Imeɣrabiyen, inat aqem wesɛan da. Xwana zeɛma tasen-d ɛǧi zeg kul amkan, xuṣuṣan dak Hulanda, tasen-d ɛǧi da, s tqahwan da, tafen da lmakla, ila tafen da ɣaruḍ, xsna min tqni ruḥ tkciṭat, ma qafṭanen, d ibedɛiyin, d cumma. Nek tesrim. Ruḥ gin ɛan ssefna hi git ɛemma umkan tsemma yennaṭ, yennaṭ ila ǧat ssefna hi ṭa marḥal, ruḥ nara lḥed. Xuṣuṣan ra ccibab ḥa tfarjin cemma ɣinat. Iṭaya Lmeɣrib d Biljik. Ɣir ula ẓad gin cin ṣṣaɛdin gi Bruxelles. Wala Allah, in ca Allah deg nweṣṣ. Iqicuma Snack Albadr. Snack Albadr. Ac qed wari qacu tuḥcid fuɣac gi cemma mizir, xanc aqi touriste, cad sérieux. Kemmal. Aqa maɛḍu. Aqa rux tḥanut tanita, iselman, snuza di iselman, usnan n uxawen, tsemma d izegzawen neɣ wwant teddiha. Ayt bab-ines d aytmatneɣ iqerɛiyen. Iwa mliḥ, taɛjib-aneɣ maci taf aytmatneɣ irifiyen ɣas teqqen lmacariɛ-agi d agrupa, ɣa min teqqen lmacariɛ, u ci xeddmen deg lǧaḥ, xeddmen ɣa ḥedd, taɛjib-aneɣ rḥal bezzaf. Qerbeɣ lkamira ḥita bac ur ttsewwaɣ iwdan. Lmuhim, uxi taɛerf cina raq, ayt swala, wa teqsi ujeǧǧif, azu ad ḥessneɣ, u gufiɣ lweqt ad ḥessneɣ, waxa d rḥya-nni d rrici, wallah. Ad tmuɣ ad tcaɛjaɣ, xun cfeɣ. Walakin maɛlic. Ruxa qa nxeḍr-d deg ma yetkemmel ruxa ccariɛ mi qqaren Abdé Strate. Da qa dak s kilumitr, itkumaṣa seg ma isbeddarnac, xuṭaḥ cina 100 kilumitr. Da di ḥuna 100, da di ḥuna 100. Amux da kum aṭas n dɛaǧa, irifiyen, zeg matalan zeg Hulanda, aṭas n waxa zeg Fransa, aṭas n dɛaǧa, taɛjib-asen tqaṣṣan, taɛjib-asen ccna. Mizi wesɛan da irifiyen bezzaf, nna wesɛan da imɣrabiyen zi ṭṭarf, da di ḥuna n tekciṭat, n ɛruḍ, inat iḥellaqen, restaurant iselman, inat. Lmuhim, wenni subḥan ta min iɛjeb-as izzu, cina ad isɛeǧǧa, ad ikteccef amkan-a wanita. Amux da kum iɛjeb lḥal. Ruxa nẓami ɣa nekk ruxa. Aqa dagi Ɛizi Ḥmed, xuyi Saɛid, nẓami ad ɣa-yawin. D umatneɣ Ssi Ɛebd Lɣani. Ruxa sani ccariɛ n Abdé Strate, aqa d ijj n tḥanut amya, dak lmawad lɣidaiya, inat. Bab-ines ruxa d ameɣrabi, walakin ur ssineɣ ci wac d arifi ma d aɣabi. Walakin lmuhim, aqa twuri d iwdan, ɣas nek mbu, d imɣari, ɣas nek mbu, tic, tseqqan, tgan. Waqa ccariɛ meqqar, wanta station a Ɛizi Ḥmed, yak? Station macina wala? لا، لا، ماشي station. Min win iqa? لا، انت في العصر حول ذي حول. Dak zi ḥuna yaxer win iqa? Leḥmu walidin. Ih, ih. Ana ḥtta ɛawed g tɣemmatin ɛawed ijj n tḥanut n ijj n umeɣrabi, qqaren-as Ṭanjir. Ira ǧamza abitay, nuɣ yari Ṭanja. Ṭanja Market. Market, nnas Market, Market. Ih, waqa ta Biljik, ma itɛicen aytmatneɣ irifiyen anita. A ten-iɛawen Sidi Ṛebbi lɛalamin, a sen-yuc Ṛebbi ṣṣeḥḥet. A ten-yuc Ṛebbi lɛalamin, bda taw ajemɛen din, ɛacen taw waḥed ɣa Rif. Maci tqric ci ḥaǧa, nẓar uxi ksi. Aqa ci umatneɣ zi Tazzaq, i Tazzaq ad itemsaman. Nari ṭaya Lmeɣrib. Aqa gamet Lmeɣrib dani tigina. Dani ti restaurant. Lmuhim, ccariɛ n Abdé Strate ikfas, ruḥ naḥ nẓar cu mkan naḥ Bruxelles, nẓami naḥ. Lmuhim, qqimet akidi. Aqana ruxa nxecc ɣa Molenbeek, gi Bruxelles, lɛaṣima ɣ irifiyen. Lmuhim, qad testamin dayma, lmuhim, ana s plaṣa ṭunubil, in ca Allah. Wa tafani yinit. Wa tafan nuqa cwi. Nẓar ruḥ nit irifiyen, mci ḍafen zi lqahway. Bac ad tkemmel tcamma-nni ruxa Lmeɣrib. Biljika nẓar ma deg nci nṣeḍɛ malla. Ruxa sni menna ɣir deg nṣeḍɛ. Aqa mux kan spitu ɣa rux yarbeḥ, Lmeɣrib 2-0. Pitu ɛla jid. Azin akṣat kamira tsewwa mi ṣafi ṣṣanu deg nci pitu. Aqa deg pitu. Bruxelles uxan deg wajum kan qqaren-as la gare du Midi. Dinni ɣa nẓar nak sidi qafan di ɣarat, ḥtta flan, sujden-as naǧin pulis. Anẓar mux yeffeɣ min ayen, nẓar ma deg nci nṣeḍɛ malla. Anni qabra gmi nṣeḍɛ, nak nqeṭṭsen s uqabu. Aqc mi ǧa la gare du Midi meɛruf. Lbaṭima meqqran. Lɛemriyya. Lɛemriyya meqqran, zat. Lɛemriyya meqqran, nak sidi, tami ǧa la gare du Midi, mi ǧa meɛruf. Dayeg yuɛan dagi bac iqeṭṭeɛ. Tsemma ruxa cina qanna truḥ gi la gare du Midi. Gma ǧan irifiyen s uɛric. Qa ruxa di lpulis, qa sujden-asen lpulis anitay. S uɛric. Iqa mi qa turi, yeɛni kulci lpulis ṭunubil turi. Ha. Ha. Ruxa mi sen-swejden lpulis, niɣ lqewwat mukafaḥat ccaɣab. Daniti ruxa gi Biljik, Ibiljikiyen mara daɛf ddula n Biljik, cceɛb-ines Ibiljikiyen ur d-ggen ṣṣut, ur d-ggen walu. Daniti Lmeɣrib, mara daɛf Lmeɣrib ad gen ṣṣdeɛ. Mara yexṣer Lmeɣrib ad gen ṣṣdeɛ. Tnayen. Tselmi pitaw. Bac ad tẓarem uxa hélicoptère, hélicoptère iwin-asen-t-id, ha, iqa-t. Iwa min mliḥ rux, min mliḥ. Atin tteswirat iɣawsen x lǧaliya-gi ǧǧin danitay, tteswirat. Rux maci ma iẓa ifeṭṭiḥen marka rux, nniẓa lɛalam, mliḥ ma ɣa ḥesben cni rux. Turim, aqa ma d nqawel. Mi tɣzan lpulis. Nḥit dinat, lpulis aql ma yeǧǧan acitti yaqin. Ṭaci neɣ d nṣṣa. Uǧǧiḍ faḥen wa, xaw ninta. Saq, sami gasi, zo yas šaja, gzi. Iksi zyatin šaja yas. Wa min mliḥ ammin. Ɣa ccabab lmurahiqin ikkuḥ turim wala? Aqa usin dexsen lpulis turim. Aqa ccaten s lɣaz-nni, s lfumigène. Aqa s tekkar lɛafit, ha. Lmuhim, ṣṣmaḍ, nẓa iccat, inqec ci ḥaja, mu xas qqan, nṣṣ-nni n pitawat, mu xas qqan, nni gaɛfen, nni tcejjaɛen cimma. Lmuhim, pitu lbariɛ lejhad, d iɣuyyawin, taẓẓan, ssekmaḍen, teggan, mi d akmani, ci qanun f dayen tiyacn. Ajgumat-nneɣ danitay, d uṭawin, d awayaɣer-nneɣ. Anect d aci n fettutin, anect n bukadiyus. Zi sin tafan kemmar ddura-nneɣ. Iwa lmuhim, aytma, tewweḍ deg kumun kan vidéo, ẓin quc di bcin, aḥan ssara di ruxa gi Belgique, Antwerpen, gi Bruxelles. Ira ruxa umatneɣ Saɛid, jwaɛ gi zuxa Ɛizi Ḥmed. Ira nwana yiwin aṭas di imukan, xuṣuṣan ma yettirin tsemma ruxa, ljaliya-nneɣ, ma yeǧǧa bezzaf. Saɛa ɣazi nqabel ruxa parti d Lmeɣrib Iṭalya, ccabab-nneɣ ɣazi mani nna, ccabab d ɛawen ljaliya-nneɣ, xuṣuṣan lmurahiqin, ccabab n ǧad mezyanen. Sblukan ibidan, ṭaẓen, tnɛeddin, ssekmaḍen, senka lɛafit, ccaten lpulis. Lmuhim, ɣir leɛmal ccaɣab bezzaf. Ci ma iqwan iṭaci bcay, tsemma ṣṣraḥa, ticin n teswiɛt taḥfen di ljaliya-nni tɛicin deg Uṛupa. Ccuɛub-nneɣ taɣen xna, xuṣuṣan ziɣ ci Flamaniyin i ǧini yuɛdakin, ci n tret yemmen. Ruxa ijnen iɛgazen ijnen n temɣart, gini fassen kamel nḥuḍ ɣzan lmurabyin, ruxa taẓẓan, ssekmaḍen, ya. Waqas wa ɣzar ruxa. Ɣzar asen ṭṭiriq, ruxa ci kulci mnin gar ifiyan, nni ɣi murabyin, msifat nɛmas ṭṭiriq kulci mnin gar. Lmuhim, la ḥawla wala quwwata illa billah, wa acku yeɛjeb ci ḥal ma ṣṣraḥa. Lmuntaxab yerbeḥ, wenni netta ḍaḥ, ḍḥak, ṣeffa, zemma, walakin taẓẓi, takar, tizra, tqeṭṭeɛ di bidn, mmi. Maci mliḥ, mmi. Iwa lmuhim, jjiɣ-kum ira aman d lehna, temsafeḍ akikum lɛaqba ci n vidéo nneɣni, zi ci n tendint nneɣni, in ca Llah. Ssalamu ɛlikum.